ngasi megi tang kulundoi all bonterapur meira paibi lugna chalibe rally asi mayam punamak ahalaman mayam punamak punna chattana mapung phan base ai yam nungai adubu ngasi manipurda megi tang ahumdagi thokiba thawdo kuki amadi maitai ga thokiba thawdo ado mahausagum amuk hanna phajana leibado ado ai pami maru oina megi tang ahumdagi ngasi phawra thokhiba koi manipurda manipurgi ichininaw sing maitai ga kuki ga hanna ba asigumba thawdo gasi thoningdabagi maramna akoi asi lise chacha bani